pungu nung Ao sentong tenzüker. Tanü osang angashitsü, osang azünger Arenla Aier. Osang tongtitem tamasa ashir, linük nung tanü Teachers' Day anogo amunger, Nagaland Governor, Chief Minister aser tangartemi Teachers' Day salem osang lemsatep, Chief Minister Neiphiu Rio-i Nagaland sorkar indang Staff Housing Quarter aser Community Centre, New Delhi nung lapoktsü, aser Advisor for Power Tovihoto Ayimii Dimapur nung Parkway ka semzüktsü, merok mejokba sangdongtsü asoshi bike rally ka tenzüktsü. Osang tapensa yamai lir. Linük ajunga nung tanü Teachers' Day anogo amunger, tesüiba President, Scholar, Philosopher aser Bharat Ratna Award angur Dr. Sarvepalli Radhakrishnan asoba anogo nung kümshia iba anogo amunger. Linük den külemi Nagaland nunga tesayur nem akümtsübo tetushi agütsüba sentong, Directorate of School Education nung akia tesayur 21 nem award agütsü. School Education Award Advisor K.T. Sukhalu iba sentong nung tongti tesemdanger asü, aser pai department newsletter lapoktsü. Iba den külemi Nagaland Governor R.N. Ravi state nung tesayur parnoki sempet tajung agi lokti aser linük tenzükba asoshi parnok nem tenüngsang agütsüba lemsatep. Parnoki tarutsü putu asoshi lanurtem mulungjang yanglutsür aser linük tenzükba mapa nung maneni bendanga agütsüshia inyaktsü ajungshi. Chief Minister Neiphiu Rio ya tesayurtem dang salem lemsatepdang, shisashir taküm shia nung tesayurtemi sayua angazükdaktsüba taküm tepiyong mamai bilemteter ta shi. State nung Teachers Award 60 angur ajak dang pai tenüngsang agütsü. Deputy Chief Minister Y. Patton ya wara mapang süaka tesayurtemi online class agia tanurtem angazükdaktsütsü merangba asoshi pelaba lemsatep. Shisashir ka taküm nung tesayur kati sayubaji asadangtsü makok ta ashidang, timtem ajurubatem nung temulung majemtsü saka bendanga agütsü inyaktsü pai sa ashi. Higher Education Minister Temjen Imna Along ya alima ajunga nung wara tulu aliba mapang süaka tesayurtemi bendanga agütsü inyakba asoshi tesayur ajak nem tetushi agütsür ta ashi. Tesayurtemi nükla aser nükjidong milen aika asangsang kümdaktsütsüsa yanglutsüba nung shilem agiba ya kecha ya melentsü makoktsü ta pai sa ashi. Iba den Naga Students Federation ya Teachers' Day salem lemsatepdang, COVID-19 wara aliba mapang tatishitsü tulu sayuba asoshi tesayur ajak dang pelaba lemsatep. Chief Minister Neiphiu Rio-i Nagaland House nung inyakertem asoshi Staff Quarter aser Nagaland Sorkar Community Centre, New Delhi nung yashi lapoktsüogo. Rio-i iba ki ajanga state nüburtem nüngdak nung yaritsü imlar ta tweet nung zülu. Chief Minister Rio-i sa iba ki yanglutsü asoshi bendanga agütsü inyakertem nem tenüngsang agütsü aser ajaki anepalua amshitsü ashi. Directorate of Women Resource Development, WRD Nagaland-i Apparels and Accessories Program of Transformative Livelihood Intervention, TLT project kübok, Skilled Unemployed Women tuku den pay per production nung küma ana asoshi Memorandum of Understanding ka sign sütepogo. Directorate Complex nung MOU sign asüba mapang WRD Director Viloni Sakhrie iba sentong kübok skilled unemployed women ya tula arba, südakba aser yamala mesükba mapa nung ita trok asoshi amshir ta ashi. Ibai All India Radio Kohima nungi tanü osang agütsür. Nenoki iba news bulletin ya YouTube channel AIR News Kohima nung ya angatsü akoktsü. Advisor for Power Tovihoto Ayimii Dimapur Overbridge anasa yashi Parkway semzüktsü, aser merük mechiba nung tekümdangtsü osang sangoktsütsü asoshi bike rally ka tenzüktsü. Dimapur City merüka ayutsü asoshi Dimapur Municipal Corporation aser Team Better Dimapur-i Parkway takok ngua inyaktetba atema tenüngsang agütsüba tweet nung pai zülu. Nagaland nung COVID-19 positive tasen 58 yashi putettsüma, ajak agi 13,332 kümogo. Itemji Dimapur nungi 31, Kohima aser Phek nungi tenetnet, Wokha aser Peren nungi pungungu, Kiphire nungi ana aser Mokokchung nungi ka lir. Taneptsü angurtem kasa 58 liasü aser taneptsü angurtem ajak agi 248,018 lir. Tang state nung active case 751 lir. Nagaland nung August 28 nungi September 3 nü tashi nung samples 13,411 tenangba nungi positive case 443 putet, ibai hopta shia tenangba nung asem shilem alitsü. Directorate of Health and Family Welfare-i hopta shia COVID-19 bulletin sangdongba nung ashiba agi, hopta shia tenangba nung nisung 12 tasüba tentsüma, 12 shilem agi timba akümba sayur ta ashi. Hopta shia sangdongba osang nung, Phek aser Kohima district nungi pungu shilem tema positivity rate aliba dak alaker, tesüiba hopta ana shilem pungu dang nungi tajemba liasü ta ashi. Nagaland nung tang tejangja putetertem 30,332 lir. Hopta tsüngda COVID-19 mozüki dang admit aser shiranger neter admit asüba yagi 57 shilem talila kümogo. Department-i mapang shidak nung mozüki bushitsü ajungshi, state nung Hokolbar nü tashi nung COVID-19 vaccine nisung 475,378 agütsüogo ta parnoki sa metetdaktsü. Sainik School Pungwa nung 2021 nungi 2022 küm azüngtsü shimtetba shisashirtem asoshi 41 Assam Rifles Kiphire tenüngsang agütsüba sentong ka ayongzüka agi, Deputy Commissioner T Wati Aier-i mapa manguba tebilemtsü timba akümer anungji meranga azüngtsü ajungshi aser Sainik School nung azüngba ajanga Armed Forces nunga atentsü lenmang lapoktsüba indang ashi. Aier-i teshimtetba shisashirtem officer tajung kaka küma tarutsü nung lokti asoshi inyaker kaka akümtsü ajungshi. 41 Assam Rifles Commander-ia shisashirtem shimtettsüsa tsürabur, tesayur aser school principal-i meranga sayuba asoshi tenüngsang agütsü. National Legal Services Authority kübok, Nagaland State Legal Services Authority, NSLSA-i, district ajak headquarter tem nung September 10 nü third quarterly National Lok Adalat agitsü. Ibai 2020 nungi 21 atema tasempuba quarterly National Lok Adalat amentsü. District Court nung Lok Adalat Bench 11 District Legal Services Authority, DLSA-i lapoktsü. Civil, MACT, kibong akümba yamala nung mangatetep case alirtemi DLSA office nung District Court Building aser NSLBA Member Secretary Office, mesüra DC Office Compound contact number 0370-2200-1503, mesüra email nslsa.nagaland@gov.in nungi osang agitsü akoktsü. DLSA inyakba disposal data ya State Authority web portal nslsa.nagaland.gov.in nung upload sütsütsü. Aser linük ajunga nung COVID-19 vaccination campaign küm 30 temapur nem agütsüba nung, radio angar lanur ajaki ajungshitepa agitsü ayongzüker, iba den külemi COVID-19 wara ya züba züba mebilemli saka temang asoshi timtem tulu ta angateta, ajaki maneni kümdangshia alitsü ajungshir. Nüngdak melira kimayimdong nung mesenzi kidangdang ali tajungba, aser maneni tongmelang teinyaktsü asem, mask agitsü, lokti nung feet 6 tepila ayutsü, aser teti teka aser tejak shidoktsü yimyatem benshidi. COVID den sendakba metetpelatsü National Helpline number 011-23978046, aser 1075, aser State Helpline number 1800-350-0019 alitsü. Osang tema osang tongtitem külenepshir. Linük nung tanü Teachers' Day anogo amunger, Nagaland Governor, Chief Minister aser tangartemi Teachers' Day salem osang lemsatep. Chief Minister Neiphiu Rio-i Nagaland sorkar indang Staff Housing Quarter aser Community Centre New Delhi nung lapoktsü. Aser Advisor for Power Tovihoto Ayimii Dimapur nung parkway ka semzüktsü, merük mechuba sangdongtsü asoshi bike rally ka tenzüktsü. Tanü osang yangi atemer.